kata pengantar para mahasiswa merupakan suatu golongan yang boleh dikatakan baru di Indonesia tetapi dalam sejarah perkembangannya yang masih amat singkat banyak sekali yang telah terjadi sebagai akibat kegiatan-kegiatan atau tindakan-tindakan mereka Pemuda-pemuda yang pertama-tama menjadi mahasiswa dari suatu lembaga pendidikan tinggi di negeri kita adalah pemuda-pemuda yang belajar di teknik Hogeschool THS yang didirikan sebagai suatu usaha swasta di Bandung pada tahun 1920. Pada tahun pertama jumlah mahasiswa hanya 28 orang dan yang bukan orang Belanda hanya 6 orang iaitu Hu Qing Hin, Arka Tam So, Li Tan Jeong Sing, Ong Swan Yeo, Ar Sokria Nara Ligawa dan Tio Tian Bi di antara pemuda-pemuda Indonesia yang belajar bersama sama pemuda-pemuda Belanda yang merupakan golongan yang terbesar di antara mahasiswa-mahasiswa yang belajar di dis dalam tahun-tahun pertama berdirinya lembaga pendidikan tinggi ini terdapat pemuda Soekarno yang selesai dengan studinya pada tahun 1926 dan kemudian menjadi presiden pertama dari negara kita Republik Indonesia. Pada tahun 1924 dibuka Rechtshogeschool R.H.S di Jakarta di mana pemuda-pemuda yang terdaftar sebagai mahasiswa dididik untuk menjadi ahli-ahli hukum. Tiga tahun kemudian pada tahun 1927 dibuka lembaga pendidikan tinggi untuk calon-calon ahli kedokteran. Genis Tandiga Hugeskol. Banyak dari pemuda-pemuda Indonesia yang menjadi mahasiswa di lembaga-lembaga pendidikan tinggi ini ikut serta menjalankan peranan penting dalam gerakan politik yang akhirnya menyebabkan kehancuran struktur masyarakat jajahan para mahasiswa dan pemuda-pemuda lainlah yang pertama-tama bertekad untuk mempersatukan sekalian penduduk pribumi di kepulauan kita sebagai satu bangsa, bangsa Indonesia yang bertanah air satu, kepulauan Indonesia dan yang berbahasa satu, yakni bahasa Indonesia. Bukanlah orang-orang tua melainkan pemuda-pemudalah yang meletakkan dasar-dasar persatuan yang sekarang setiap tahun diperingati sebagai Sumpah Pemuda pada tanggal 28 Oktober. Pada waktu peristiwa bersejarah ini terjadi di Jakarta dalam tahun 1928, banyak orang tua, terutama yang bekerja sebagai pejabat menganggap tindakan para pemuda ini sebagai tindakan anak-anak yang tidak ada artinya. Sejarah kemudian memperlihatkan bahawa tindakan pemuda ini sangat berarti dan amat banyak pengaruhnya pada perkembangan masyarakat kita. Sejak itu, malah mungkin jauh sebelum itu, para mahasiswa dan sebelum mereka, para pemuda yang belajar di Stovial, kuge school Nias, Quick School dan sejumlah sekolah senantiasa terlibat dalam gerakan-gerakan yang berpedoman cita-cita yang luhur. Tahun 1968, para mahasiswa yang terdaftar di Universitas dan Institut Institut Pendidikan Tinggi Indonesia telah mencapai jumlah 117.964 pemuda di samping mahasiswa-mahasiswa ini masih banyak mahasiswa-mahasiswa lain yang belajar pada universitas-universitas swasta. Meskipun para mahasiswa merupakan golongan yang amat penting, golongan yang pada pertengahan tahun 1960-an ikut menjalankan peranan yang amat besar dalam meruntuhkan order lama yang dipimpin oleh Presiden Sukarno dan membangun orde baru dalam masyarakat kita yang dipimpin oleh Presiden Suharto sebenarnya tidak banyak yang diketahui mengenai kehidupan para mahasiswa di negeri kita hanyalah pada waktu-waktu tertentu tersebar berita-berita mengenai kegiatan-kegiatan politik mereka yang menyolok seperti demonstrasi ataupun pernyataan pengecaman tindakan penguasa dan oleh sebab itu mendapat perhatian dari surat-surat khabar, majalah, radio dan sebagainya sehingga diketahui oleh masyarakat ramai. Kehidupan mahasiswa tentu saja tidak terbatas pada studi dan kegiatan-kegiatan politik. Malah bagian terbesar dari para mahasiswa biasanya tidak terlibat dalam kegiatan-kegiatan politik. Mahasiswa merupakan suatu golongan yang sedang mengalami pertumbuhan dan yang sedang mempersiapkan diri untuk dapat menerima tanggungjawab sebagai orang-orang dewasa sepenuhnya. Dalam masa menjadi mahasiswa, masing-masing mengalami perkembangan dalam berbagai aspek kehidupan yang meskipun dapat dibedakan satu sama lain, erat sekali hubungannya satu sama lain. Dengan sendirinya perkembangan yang dialami masing-masing mahasiswa ini bukan tanpa masalah, mereka senantiasa berhadapan dengan masalah-masalah kecil mahupun besar. Pada tahun 1934, diadakan suatu survei untuk memperoleh gambaran mengenai keadaan golongan mahasiswa yang belajar pada RHS dan GHS di Jakarta. Penyelidikan ini memperlihatkan bahawa keadaan para mahasiswa pada pertengahan tahun 1930-an itu sangat menyedihkan. Lebih dari sepertiga dari 300 mahasiswa yang diselidiki ternyata tidak memiliki buku-buku pelajaran yang dibutuhkan untuk studi mereka. Kebanyakan dari para mahasiswa yang sedang dipersiapkan untuk menjadi sarjana hukum ataupun sarjana kedokteran, hidup dengan penghasilan antara F40 dan 60 sebulan, di luar ruang sekolah mereka. Kira-kira 60% di antara mereka mengeluarkan antara F25 dan F30 untuk makan, pemondokan dan cucian. Malah sejumlah besar hanya mengeluarkan antara F15 dan F20 sebulan. Dengan daya pengeluaran yang begitu terbatas, para mahasiswa ini terpaksa tinggal di tempat-tempat pemondokan yang sangat tidak sesuai sebagai tempat belajar dan yang sering juga tidak sesuai dengan syarat-syarat kesihatan dan susila. Keadaan mahasiswa sekarang ini tidak banyak berbeza daripada keadaan mereka pada waktu survei tahun 1934 itu diadakan. Dan seperti rekan-rekan mereka pada tahun 1930-an yang sekarang telah menjadi tokoh-tokoh terkemuka dalam masyarakat kita, banyak dari mereka pun menghadapi persoalan-persoalan pertumbuhan studi, cinta, kesihatan, politik dan banyak lagi. Dan seperti rekan-rekan mereka pada tahun 1930-an banyak di antara mereka pun mempunyai cita-cita yang mereka harapkan dapat terwujud dalam masa kehidupan mereka. Dan seperti rekan-rekan mereka pada tahun 1930-an, banyak di antara mereka sungguh-sungguh berusaha berjuang agar cita-cita mereka dapat terpenuhi. Di antara para mahasiswa yang menempati universitas-universitas dan institut-institut pendidikan tinggi di negeri kita dalam tahun 1960-an terdapat pemuda So Hok Gi, seorang pemuda Indonesia yang berperawakan kecil tapi bercita-cita besar. Memang tidak banyak mahasiswa seperti Sohokgi, seorang pemuda yang tidak hanya belajar dan bertindak berusaha mewujudkan cita-citanya, melainkan juga dengan tekun mencatat apa yang dialaminya, apa yang dipikirkannya. Dengan perantaraan catatan-catatan hariannya, Dapatlah kita memperoleh pengetahuan mengenai kehidupan para mahasiswa dengan berbagai permasalahan yang dihadapi oleh mereka. Pada pertengahan tahun-tahun 1960-an, Gi belajar sejarah di Fakultas Sastra Universitas Indonesia. Ia sadar sepenuhnya bahawa keadaan yang dihadapinya adalah akibat perkembangan di masa lampau yang terus menerus berlangsung sekarang dan di masa datang. Ia hendak menjadi ahli yang ikut serta mengembangkan pengetahuan ilmiah mengenai perkembangan yang terus menerus berlangsung ini. Meskipun demikian, sohoggi tidak dapat dikatakan seorang sarjana dalam arti sempit kerana ia kurang sabar mempelajari persoalan-persoalan sejarah secara teratur dan teliti. Memang benar ia berhasil menyelesaikan studinya sehingga mendapat ijazah sarjana sastra dari universitasnya, Universitas Indonesia, tapi ia tak dapat dianggap seorang ahli sejarah yang baik. Sohogi adalah seorang cendekiawan yang ulung yang terpikat pada ide, pemikiran dan yang terus-menerus menggunakan akal pikirannya untuk mengembangkan dan menyajikan ide-ide yang menarik perhatiannya. Tulisan-tulisannya menggugah hati pembaca menjadikan mereka menyokong sepenuhnya pandangan-pandangan yang dikemukakannya atau membenci penulisnya yang berani mengatakan apa yang tidak berani dinyatakan oleh orang lain Jarang ada pembaca yang tidak terpengaruh oleh tulisannya Sohogi adalah seorang pemuda yang penuh cita-cita dan terus-menerus berjuang agar supaya kenyataan-kenyataan yang diwujudkan oleh masyarakat kita dapat diubah sehingga lebih sesuai dengan cita-citanya yang didasarkan aras kesadaran yang besar akan hakikat kemanusiaan. Dalam memperjuangkan cita-citanya, ia berani berkorban dan memang sering menjadi korban. Peranan Gi so dalam usaha menegakkan order baru yang dipimpin oleh Jenderal Soeharto tidak kecil. Ia sangat mengharap agar pemerintahan order baru mengembangkan dan memperkuat keadilan sosial. Justeru untuk memperkuat order baru ia tidak segan-segan melancarkan kritikan pedas terhadap segala sesuatu yang menurut anggapannya tidak dapat dibenarkan dan tidak wajar tidak selalu kecaman kecamannya didasarkan atas pengetahuan mengenai sekalian kenyataan-kenyataan yang perlu dipertahankan berhubungan dengan masalah yang menjadi sasaran kecamannya sering ia hanya mendengar dan membaca berita yang menggugah hati menggugah perasaannya sehingga dengan rasa yang berkobar ia segera menyatakan pendapatnya pendapat yang belum tentu benar atau didasarkan pengetahuan mengenai kenyataan pedoman yang digunakannya untuk menilai kenyataan kenyataan atau apa yang ia anggap adalah kenyataan adalah sering pedoman seorang pemuda yang bercita-cita tinggi pedoman seorang yang sering suka digunakan sebagai pedoman berkehendak Persoalan juga seringkali tidak sesederhana seperti yang digambarkannya. Tetapi apa yang ditulisnya baik benar atau salah adalah apa yang dipikirkan dan yang dirasakan oleh seorang pemuda kemudian seorang masa depan Indonesia. Dan bila mana kita ingin memperoleh pengetahuan, gambaran, kesan-kesan mengenai kehidupan para pemuda atau para mahasiswa kita, Catatan Sohokgi merupakan perwujudan, kenyataan, dan kehidupan sebagian dari mereka. Pembaca bisa setuju atau tidak setuju dengan pernyataan-pernyataan, pandangan-pandangan atau pemberitaan Sohokgi, tapi sebaiknya kita mengetahui pemikiran dan perasaannya yang hidup di kalangan pemuda dan mahasiswa. Tentu tak semua pemuda dan mahasiswa antara Desember tahun 1959 pada waktu ia mulai membuat catatan-catatan hariannya sampai tanggal 16 Desember tahun 1969 ketika ia tak dapat menulis lagi kerana meninggal dalam pendakian gunung di puncak Gunung Semeru kecaman yang dilontarkan oleh So Hok Gi dilancarkan atas pemikiran yang jujur, atas dasar iktikat baik. Ia tidak selalu benar, tapi ia selalu jujur. Ia pun tidak melancarkan kritikan-kritikan dan kecaman-kecamannya tanpa merasa prihatin. Sayang sekali pemuda yang penuh cita-cita ini meninggal pada usia yang masih sangat muda. Dalam waktu singkat dari kehidupannya, banyak sekali yang telah dilakukannya bagi bangsa dan negaranya. Buku yang disajikan kepada para pembaca ini adalah buku catatan harian yang ditulis oleh Sohokgi yang tidak mengira bahawa tulisannya akan dibaca oleh orang banyak, sehingga sangat pribadi sifatnya dengan sekalian kelemahan-kelemahan dan kekurangan-kekurangannya. Meskipun demikian, kerana catatan-catatannya mengandung pengetahuan yang amat berharga untuk memperoleh gambaran dan pengertian mengenai diri seorang pemuda Indonesia yang terkemuka dan mengenai kehidupan para mahasiswa yang tidak terbatas pada angka-angka statistik mahupun berita-berita mengenai kegiatan-kegiatan mereka yang menyolok. Buku catatan hariannya diterbitkan agar dapat dibaca dan direnungkan oleh sekalian yang berkepentingan dan berminat untuk memperoleh pengetahuan dan pengertian mengenai kehidupan para mahasiswa, suatu golongan yang amat penting dalam masyarakat kita. Yayasan Mandalawangi Suatu yayasan yang didirikan khusus untuk ikut serta membina pengembangan cita-cita murni para pemuda Indonesia seperti yang diwujudkan oleh Soho Gie telah membentuk suatu panitia redaksi yang mempersiapkan naskah buku catatan-catatan harian Soho Gie untuk diterbitkan. Panitia redaksi yang terdiri dari Arif Budiman. Ismid Haddad dan Harsja W. Bachtia telah berusaha untuk menerbitkan naskah tersebut sedapat mungkin dalam bentuk aslinya, tanpa usaha untuk memperbaiki cara-cara penulisan. Beberapa nama yang disebut dalam naskah diganti untuk melindungi orang-orang yang bersangkutan kerana menyangkut persoalan yang terlalu bersifat pribadi. Nama-nama pelaku-pelaku dalam peristiwa-peristiwa yang bersifat umum, seperti nama-nama pejabat dan tokoh-tokoh politik, dipertahankan kerana tindakan-tindakan mereka memang dianggap merupakan tindakan-tindakan umum, bukan tindakan-tindakan pribadi redaksi juga telah berusaha mempermudah pembaca mengerti apa yang dikemukakan oleh Sohok Gi dengan membubuhi sejumlah keterangan tambahan mengenai nama-nama, istilah-istilah ataupun ucapan-ucapan dalam bahasa asing yang digunakan oleh penulis tanpa penjelasan. Mudah-mudahan catatan-catatan Sohok Gi menggerakkan orang lain, tidak hanya mahasiswa, untuk membuat catatan-catatan harian mengenai peristiwa-peristiwa yang telah dialami dan pandangan pikiran mengenai berbagai hal yang dianggap penting. Bahan-bahan demikian merupakan bahan-bahan keterangan yang amat berharga untuk mengembangkan sejarah nasional bangsa kita. Kami yakin bahawa catatan-catatan Sohokgi harusnya Sohokgi almarhum dapat memperluas. Dan memperdalam pengetahuan kita mengenai mahasiswa di Indonesia dan memperkuat kepercayaan kita bahawa dengan adanya unsur-unsur seperti Sohoji di kalangan mahasiswa-mahasiswa kita masa depan negara dan bangsa kita dapat menjadi indah. Harsha W Bachna, keterangan. Pada waktu menulis kata pengantar di atas penulis adalah Drickin Fakultas Sastra. Universitas Indonesia, Perguruan Tinggi Tempat Saudara So Gi belajar sebagai mahasiswa sejarah. Bagian pertama, So Gi, sebuah renungan. Ada dua hal yang membuat saya sulit untuk menulis tentang almarhum adik saya So Gi. Pertama, kerana terlalu banyak yang mahu saya katakan sehingga saya pasti akan merasa kecewa kalau saya menulis tentang dia pada pengantar buku ini. Kedua, kerana bagaimanapun juga, saya tidak akan dapat menceritakan tentang diri adik saya secara objektif. Saya terlalu terlibat di dalam hidupnya. Karena itu, untuk pengantar buku ini, saya hanya ingin menceritakan suatu peristiwa yang berhubungan dengan diri almarhum yang mempengaruhi pula hidup saya dan saya harap hidup orang-orang lain juga yang membaca buku ini. Saya ingat sebelum dia meninggal pada bulan Desember tahun 1969, ada satu hal yang pernah dia bicarakan dengan saya. Dia berkata, akhir-akhir ini saya selalu berfikir, apa gunanya semua yang saya lakukan ini? Saya menulis, melakukan kritik kepada banyak orang yang saya anggap tidak benar dan yang sejenisnya lagi. Makin lama, makin banyak musuh saya dan makin sedikit orang yang mengerti saya. Dan kritik-kritik saya tidak mengubah keadaan. Jadi apa sebenarnya yang saya lakukan? Saya ingin menolong rakyat kecil yang tertindas, tapi kalau keadaan tidak berubah, apa gunanya kritik-kritik saya? Apa ini bukan semacam onani yang konyol? Kadang-kadang saya merasa sungguh-sungguh kesepian. Saya tahu mengapa dia berkata begitu. Dia menulis kritik-kritik yang keras di koran-koran Bahkan kadang-kadang dengan menyebut nama. Dia pernah mendapat surat-surat kaleng yang antara lain memaki-maki dia sebagai Cina yang tidak tahu diri, sebaiknya pulang ke negerimu saja. Ibu saya sering gelisah dan berkata, "Gi, untuk apa semuanya ini? Kamu hanya mencari musuh saja, tidak mendapat uang." Terhadap ibu dia cuma tersenyum dan berkata, "Ah, mama tidak mengerti." Kemudian, dia juga jatuh cinta dengan seorang gadis. Tapi orang tuanya tidak setuju. Mereka selalu dihalangi untuk bertemu. Orang tua gadis itu adalah seorang pedagang yang cukup kaya dan Hoggy sudah beberapa kali bicara dengan dia. "Kepada saya," Hoggy berkata, kadang-kadang saya merasa sedih. Kalau saya bicara dengan ayahnya, saya merasa dia sangat menghargai saya. Bahkan dia mengagumi keberanian saya dalam tulisan-tulisan saya. Tetapi kalau anaknya diminta, dia pasti akan menolak. Terlalu besar risikonya. Orang hanya membutuhkan keberanian saya tanpa mahu terlibat dengan diri saya. Kerana itu, ketika seorang temannya dari Amerika menulis kepadanya, di seorang intelektual yang bebas adalah seorang pejuang yang selalu sendirian. Mula-mula, kau membantu menggulingkan suatu kekuasaan yang korup untuk menegakkan kekuasaan lain yang lebih bersih. Tapi sesudah kekuasaan baru ini berkuasa, Orang seperti kau akan terasing lagi dan akan terlempar keluar dari sistem kekuasaan. Ini akan terjadi terus-menerus. Bersedialah menerima nasib ini kalau kau mahu bertahan sebagai seorang intelektual yang merdeka, sendirian, kesepian dan penderitaan. Surat ini dia tunjukkan kepada saya. Dari wajahnya saya lihat dia seakan mahu berkata Ya, saya siap. Dalam suasana yang seperti inilah dia meninggalkan Jakarta untuk pergi ke puncak Gunung Semeru. Pekerjaan terakhir yang dia kerjakan adalah mengirim bedak dan pupuk untuk wakil-wakil mahasiswa yang duduk di parlimen dengan ucapan supaya mereka bisa berdandan dan dengan begitu akan tambah cantik di muka penguasa. Suatu tindakan yang membuat dia tambah terpencil lagi, kali ini dengan beberapa teman-teman mahasiswa yang dulu sama-sama turun ke jalanan pada tahun 1966. Ketika dia tercekik oleh gas beracun kawah Mahameru, dia memang ada di suatu tempat yang terpencil dan dingin. Hanya seorang yang mendampinginya, salah seorang sahabatnya yang sangat karib, Herman Lantang. Suasana ini juga yang ada ketika saya berdiri menghadapi jenazahnya di tengah malam yang dingin di rumah lurah sebuah desa di kaki Gunung Semeru. Jenazah tersebut dibungkus oleh plastik dan kedua ujungnya diikat dengan tali, digantungkan pada sebatang kayu yang panjang. Kulitnya tampak kuning pucat, Matanya terpejam dan dia tampak tenang. Saya berfikir, tentunya sepi dan dingin terbungkus dalam plastik itu. Ketika jenazah dimandikan di rumah sakit Malang, pertanyaan yang muncul di dalam diri saya ialah apakah hidupnya sia-sia saja? Jawabannya saya dapatkan sebelum saya tiba kembali di Jakarta. Saya sedang duduk ketika seorang teman yang memesan peti mati pulang. Dia tanya, "Apakah saya punya keluarga di Malang?" Saya jawab, "Tidak." "Mengapa?" Dia cerita, si tukang peti mati ketika dia ke sana bertanya, "Untuk siapa peti mati ini?" Teman saya menyebut nama So Hok dan si tukang peti mati tampak agak terkejut. So Hok yang suka menulis di koran, dia bertanya, "Teman saya mengiyakan. Tiba-tiba si tukang peti mati menangis. Sekarang giliran teman saya yang terkejut. Dia berusaha bertanya, "Mengapa si tukang peti mati menangis?" Tapi yang ditanya terus menangis dan hanya menjawab, "Dia orang berani, sayangnya dia meninggal." Jenazah dibawa oleh pesawat terbang Auri dari Malang mampir di Jogja dan kemudian ke Jakarta. Ketika di Jogja, kami turun dari pesawat dan duduk-duduk di lapangan rumput. Pilot yang mengemudikan pesawat tersebut duduk bersama kami. Kami bercakap-cakap. Kemudian dia bertanya, apakah benar jenazah yang dibawa adalah jenazah Sohok Saya membenarkan. Dia kemudian berkata, saya kenal namanya. Saya senang membaca karangan-karangannya. Sayang sekali dia meninggal. Dia mungkin bisa berbuat lebih banyak kalau dia hidup terus. Saya memandang ke arah cakrawala yang membatasi lapangan terbang ini dan hayalan saya mencuba menembus ruang hampa yang ada di balik awan sana. Apakah suara yang perlahan dari penerbangan Ori ini bergema juga di ruang hampa tersebut? Saya tahu di mana So Ho Gi menulis karangan-karangannya. Di rumah di jalan kebon jeruk, di kamar belakang, ada sebuah meja panjang. Penerangan listrik suram kerana voltes yang selalu turun kalau malam hari. Di sana juga banyak nyamuk. Ketika orang-orang lain sudah tidur, seringkali masih terdengar suara mesin ketik dari kamar belakang So Ho Gi di kamar yang suram dan banyak nyamuk itu, sendirian, sedang mengetik membuat karangannya. Pernahkah dia membayangkan bahawa karangan tersebut akan dibaca oleh seorang penerbang auri atau oleh seorang tukang peti mati di Malang? Tiba-tiba, saya melihat sebuah gambaran yang menimbulkan pelbagai macam perasaan di dalam diri saya. Ketidakadilan bisa meraja lela, tapi bagi seorang yang secara jujur dan berani berusaha melawan semua ini, dia akan mendapat dukungan tanpa suara dari banyak orang. Mereka memang tidak berani membuka mulutnya kerana kekuasaan membungkamkannya, tapi kekuasaan tidak bisa menghilangkan dukungan itu sendiri kerana betapa kuat pun kekuasaan Seseorang tetap masih memiliki kemerdekaan untuk berkata ya atau tidak meskipun cuma di dalam hatinya. Saya terbangun dari lamunan saya ketika saya dipanggil naik pesawat terbang. Kami segera akan berangkat lagi. Saya berdiri kembali di samping peti matinya. Di dalam hati saya berbisik, "Gi, kamu tidak sendirian." Saya tak tahu apakah Hoggi mendengar atau tidak apa yang saya katakan itu. Suara pesawat terbang mengaum terlalu keras. Arif Budiman. So Hoggi Sang Demonstran oleh Daniel Dakidaya, Bab pendahuluan ada dua pendapat yang sangat klasik dan yang satu dengan yang lain bertentangan tajam bila mana menyangkut penilaian mengenai karya dan pribadi seseorang. Ada yang mengatakan mengenai latar belakang kehidupan dan bila perlu pengenalan secara pribadi Mengetahui lika-liku kehidupan pribadi seseorang adalah konditio sin qua non bila mana seseorang berusaha memahami pribadi seorang lainnya. Pendapat yang dilibatkan di dalamnya adalah bahawa karya seseorang bukan pencerminan dan penjelmaan par excellence dari diri seorang penulis. Hal ini dapat dibuktikan dengan melihat betapa perbezaan antara gaya hidup seseorang yang meletakkan persepsi dan cita-cita yang tercermin dalam tulisan-tulisannya di bawah telapak kakinya sendiri. Dengan kata lain, hanya yang pernah mengenal pribadinya dari dekat bisa menulis tentang seseorang atau percuma menulis untuk membahas seseorang yang hanya dikenal melalui karya tulisnya pendapat lain yang persis bertentangan iaitu yang mengatakan untuk menulis tentang seseorang tidak perlu mengenal orangnya secara pribadi, tetapi karyanya lah yang menjadi lahan yang harus digarap dan dinilai kerana orangnya menjelma seutuhnya di dalam karyanya. Kalau karya-karya lain hanya secara tidak langsung mengatakan sesuatu tentang penulisnya, Maka di situ pulalah perbedaannya dengan catatan harian yang ditulis secara jujur. Catatan harian adalah potret dengan sinar rontgen dan penjelmaan diri paling dalam dari seseorang. Dalam hubungan ini bisa dipahami mengapa Anne Frank yang hampir menjadi contoh klasik dalam penulisan catatan harian secara akrab menyapa buku catatan hariannya dengan nama manis Kitty yang lebih menjadi alter egonya atau aku yang lain daripada hanya sekedar bercak-bercak tinta atau goresan pensil belaka. Dengan mempertimbangkan kedua pendapat di atas, maka dua pengantar yang ditulis Aril Budiman, abang kandung So Hok dan tulisan Prof Hasjer W. Bachtia, dekan kawan berdiskusi almarhum bisa memenuhi harapan-harapan mereka yang menganut pendapat pertama kerana keduanya secara akrab mengenal almarhum penulis catatan harian ini sedangkan saya berusaha sedapat mungkin memenuhi harapan kelompok kedua yang mencuba memahami karyanya dan dari sana mencoba menyingkap apa makna yang terselubung dalam catatan harian ini dan apa makna yang tersirat di dalam beberapa tulisannya yang tersebar di beberapa harian di ibu kota dan berdasarkan semuanya itu mencoba mengungkapkan siapa Sohogi sebenarnya. Saya benar-benar berada dalam suatu posisi yang berbeza dibandingkan dengan kedua penulis pengantar yang saya sebutkan di atas. Saya berusaha menulis tentang seseorang yang tidak saya kenal secara pribadi dan juga tidak pernah bertemu muka. Perkenalan secara sama-sama. Kalau itu boleh disebut perkenalan mungkin kerana selama masa hidupnya pernah membaca salah satu tulisannya, saya juga tidak tahu yang mana dan mungkin lebih dalam arti mendengar seorang pribadi ini dari mulut kawan yang juga menjadi kawan So Ho Gi sendiri daripada mengenalnya dalam arti yang sebenarnya. Ada banyak kelemahan menulis pengantar semacam ini. Kelemahan utama adalah mengabaikan hal-hal yang amat menentukan dalam hidupnya dan memasukkan yang tidak menentukan. Namun sebelumnya, saya mencuba mengajak pembaca untuk sejenak melihat riwayat buku itu sendiri. Anne Frank berjuang mati-matian untuk mempertahankan catatan hariannya. Persoalan catatan hariannya adalah persoalan dirinya sendiri kerana itu dia harus menyelamatkannya dari tangan-tangan buas agen-agen Nazi Jerman. Menyelamatkan catatan hariannya sama dengan menyelamatkan nyawanya, kerana itu persoalan catatan hariannya adalah juga persoalan to be or not to be and friend sendiri. Catatan harian So Hockey tidak sespektakuler itu. Namun buku So Hockey Catatan seorang demonstran mempunyai lika-liku perjalanannya tersendiri. Catatan harian itu dengan sangat ceria digarap penulisnya sejak umurnya yang masih sangat muda buat ukuran orang Indonesia sejak berumur 15 tahun. Anne Frank pun menulis dalam kurun umur yang hampir sama dalam usia 13 tahun. Mungkin ini adalah rekod tersendiri dalam bidang catatan harian yang pernah ada dan yang pernah diterbitkan dan belum dipecahkan di Indonesia. Tanggal terakhir yang digoreskan penulisnya adalah 10 Disember tahun 1969, meskipun dalam buku ini hanya sampai 8 Disember 1969. Hanya beberapa hari saja sebelum tanggal meninggalnya, 16 Desember tahun 1969. Pada tahun 1970 didirikan Yayasan Mandala Wangi yang berusaha untuk melanjutkan cita-cita almarhum dan salah satu kegiatannya adalah berusaha agar catatan harian itu dibukukan. Maka sejak tahun 1970 catatan harian itu diusahakan untuk dikumpulkan, disusun, diketik lagi. Tahun 1972, seluruh naskah sudah siap dalam bentuk cetak coba setelah disunting oleh Ismid Haddad dan Fuad Hashem. Namun dalam keadaan cetak coba itulah, dengan pelbagai alasan, Penerbitan buku catatan harian Sohok Gi dibatalkan. Terapi pembatalan tidak mampu membatalkan peredaran naskah in dalam bentuk fotokopi beberapa eksemplar yang berpindah dari tangan ke tangan. Dan sejak tahun itulah nasib buku ini tidak berketentuan antara terbit dan tidak. Pada tahun 1979, timbul kembali niat untuk menerbitkan catatan harian itu dengan anggapan bahawa sudah cukup lamalah waktu berselang sejak saat meninggalnya hal-hal yang pada tahun 1972 dianggap rawan ternyata dalam perjalanan waktu sudah tidak rawan lagi namun persoalannya di mana naskah tahun 1972 Naskah asli yang sudah disunting pada tahun 1972 yang beredar dari tangan ke tangan sudah tidak dapat ditemukan lagi. Tidak ada pada penyunting dan tidak ada pada LPJES sebagai penerbitnya. Upaya terakhir adalah mencari pada orang tuanya. Ternyata naskah hasil suntingan yang dulunya disimpan orang tuanya pun sudah dipinjam orang lain dan tidak pernah dikembalikan. Tetapi saya masih ingat bahawa saya sendiri sempat memiliki sebuah fotokopi dari fotokopi yang sudah tidak saya ketahui lagi di mana disimpan. Ketika membongkar buku-buku saya, Akhirnya saya temukan naskah yang seterusnya dipakai sebagai dasar untuk menerbitkan buku ini. Tetapi kerugiannya adalah naskah tersebut tidak memungkinkan kita memperbandingkannya dengan naskah asli hasil suntingan tahun 1972. Dan ini pun segera nyata kerana begitu banyak halaman yang hilang serta begitu banyak anakronisme dalam naskah hasil fotokopi. Hampir seluruh bab tujuh dan lapan dalam buku ini tidak dapat ditemukan. Akhirnya secara kebetulan masih bisa ditemukan naskah hasil ketikan di dalam rak tempat timbunan serba macam mak redaksi. Ini kebetulan yang menguntungkan, dalam naskah yang lama, yakni hasil fotokopi, Buku catatan harian langsung dibuka pada masa usia SMA yang pada bab 3 dalam bentuk buku yang sekarang dan tidak memasukkan naskah ketika penulisnya berada di SMP. Tetapi setelah dibaca ada cukup banyak bagian yang masih sangat berharga untuk disimak dalam catatan-catatan pada masa kanak-kanak itu. Dalam suntingan lama terdapat beberapa anakronisme terlebih di dalam bab perjalanan ke Amerika Serikat. Hal ini bisa dijelaskan, rupanya Hoggi membuat catatan hariannya dua kali dalam sehari, sekali pada pagi hari dan kedua pada malam hari sebelum tidur. Dua-dua disusun menjadi dua jenis catatan yang berbeda. Dalam bentuknya sekarang semuanya disusun kembali dalam suatu urutan kronologis. Dengan demikian, buku harian Sohokgi, catatan seorang demonstran, boleh dikatakan sebuah edisi baru atau edisi yang diperbaharui yang dikerjakan bersama oleh Aswab Mahasin, Ismail Nasir dan saya sendiri dari sebuah naskah yang dulunya sudah dalam bentuk cetak coba pada tahun 1972 yang juga sangat boleh jadi masih berada di tangan beberapa orang Semua ini berarti bahawa di tangan penulisnya naskah ini disimpan dengan setia dan penuh kepastian selama 12 tahun 1957 hingga 1969 12 tahun berikutnya tahun 1970 hingga 1982 Naskah catatan harian ini dengan sabar dan sedia berada dalam ketidakpastian untuk diterbitkan di tangan redaksi dan penerbit, sampai akhir-akhirnya diterbitkan LP3IS dalam bentuknya yang sekarang pada tahun 1983. Perjalanan Panjang Bab Kedua Manusia-Manusia Baru pada bulan Agustus tahun 1969, hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-24, terhadap sejumlah karangan yang disiapkan untuk menyambut hari kemerdekaan, pengantar redaksi Kompas menulis sebagai berikut. Tanpa kita sadari di bumi Indonesia kini telah tumbuh suatu lapisan baru, pemuda-pemuda Pemudi-pemudi Indonesia yang dilahirkan setelah tahun 1945 generasi kemerdekaan Indonesia. Sohogi termasuk dalam kalangan yang sangat menyadari adanya lapisan baru itu. Di dalam tulisannya untuk penerbitan yang sama, dia tidak menyebutnya sebagai lapisan atau generasi, tetapi manusia-manusia baru Indonesia Namun ada yang menarik perhatian di sana. Sebenarnya So Hok Gi sadar bahawa kalau yang dimaksudkan adalah mereka yang lahir setelah kemerdekaan, setelah 17 Agustus tahun 1945, maka kategorisasi semacam ini melangkahi tanggal lahirnya sendiri 17 Desember tahun 1942 dan secara kategoris mengeluarkan dia sendiri dari kelompok manusia-manusia baru tersebut. Karena itu dalam membuat kategorinya sendiri, Sohokgi menambahkan di dalam kurung atau setelah tahun 1942 atau dengan memberikan tambahan mereka yang berumur antara 20 hingga 30 tahun. Hal ini bukanlah semata-mata kerana dia menganggap dirinya manusia baru, tetapi yang dipentingkannya adalah mereka yang mengalami sesuatu yang baru atau mereka yang berbekalkan pengalaman-pengalaman politik dan sosial yang baru yang pada gilirannya membentuk manusia baru dengan harapan baru, dengan semangat baru, malah mungkin dengan keprihatinan dan ketakutan baru pula. Siapa manusia-manusia baru tersebut Dengan tidak sedia kepada tulisannya yang berikut inilah yang dianggap pengalaman baru dari manusia baru iaitu manusia yang dewasa setelah kemerdekaan Mereka bukan orang yang takjub melihat kaki langit baru yang terkagum-kagum kepada barat model Sultan Takdir Ali Shahbanda Mereka bukan pemuda bambu runcing mereka adalah generasi yang dididik dalam optimisme setelah penyerahan kedaulatan, dalam mitos-mitos tentang kemerdekaan dan harapan besar terhadap kejayaan Indonesia di masa depan. Mereka adalah generasi yang dibius oleh semangat progresif revolusional model Soekarno. Tetapi terutama generasi inilah yang mengalami kehancuran cita-cita itu semuanya. Demoralisasi dalam segala bidang, kehancuran kepercayaan kepada generasi-generasi yang terdahulu. Masya-Allah, manusia jenis apa gerangan ini? Manusia yang dididik dalam optimisme dan manusia yang mengalami kehancuran, baik itu cita-cita mahupun kepercayaan. Dengan kata lain, sejak lahirnya merekalah yang dilingkupi oleh dunia yang serba paradoksal. Ketika membaca tulisan inilah hati saya tergoda untuk memperbandingkan Sohoggi dan Ahmad Wahid. Menurut pandangan saya, kedua-duanya adalah eksponen dari yang disebut sebagai manusia-manusia baru tersebut. Dalam banyak hal keduanya tidak berbeza, meskipun dalam banyak hal pula keduanya dibawa nasib ke tempat yang berbeza. Sohogi lahir pada tanggal 17 Desember tahun 1942. Ahmad Wahid lahir pada tanggal 9 November tahun 1942. Dua-duanya adalah aktivis mahasiswa, pemikir, dua-duanya menekuni secara setia catatan harian, memberikan komentar hampir tentang segala jenis peristiwa dari filsafat, agama sampai politik. Dua-duanya mengalami nasib yang sama, iaitu mati muda. Namun ada perbezaan lingkungan yang menentukan antara keduanya. Sohogi lahir dan dibesarkan di Jakarta tempat semua jenis pergulatan hidup yang besar, yang kecil dan yang dekil, yang mendidik dan yang tidak mendidik. Ahmad Wahid lahir dalam lingkungan santri di Sampang, Madura, suatu prototipe lain dari kehidupan pedesaan yang kering, tempat orang pulang pergi ke kota besar seperti Surabaya dan lain-lain. Desa di mana mobilitas sangat besar kerana orang keluar masuk dari desa ke kota, namun mobilitas yang sering dianggap sebagai indikator modernitas di Madura menjadi lambang kekurangan, kemiskinan dan kelaparan. Bila mana kita memakai kriterium yang disebutkan Sohok Gi di atas maka keduanya justeru yang dididik dalam optimisme kemerdekaan dan justeru orang yang mengalami secara langsung kehancuran cita-cita mahupun kepercayaan tersebut sehingga bayang-bayang kelabu kehidupan tidak pernah lepas dari keduanya. Kecemasan, ketakutan, keraguan yang menyebabkan keduanya memandang hidup ini serba hitam. Sampai-sampai Sohokgi begitu gemar mengutip seorang filsuf Yunani yang selalu berkata, nasib terbaik adalah tidak dilahirkan, yang kedua dilahirkan tapi mati muda, dan yang tersial adalah umur tua. Rasa-rasanya memang begitu. Bahagialah mereka yang mati muda. Sedangkan Ahmad Wahid begitu didominir oleh keraguan, kecemasan dan ketakutan. Semuanya ini membuat aku cemas menghadapi masa depan. Gairah, senang, tapi di lain pihak putus asa, takut, cemas dan lain-lain. Tetapi jangan kita keliru menanggapi kecemasan kehitaman dan kesuraman yang meliputi keduanya ini. Kekelaman sama sekali tidak menyebabkan keduanya berada dalam suatu inaction, mari gerak, tetapi justeru kekelamanlah yang selalu memacu keduanya untuk senantiasa bersikap dinamis, mencari, meragukan segala-galanya, membongkar segala-galanya dan menyusun baru kembali segala-galanya pula. Dalam diri keduanya selalu memupuk perasaan untuk mengumandangkan kata tidak kepada semua yang mapan, termasuk dirinya sendiri, seperti yang begitu tandas dikemukakan Ahmad Wahid misalnya. Aku bukan nasionalis, bukan katolik, bukan sosialis. Aku bukan Buddha, bukan protestan, bukan westernis. Aku bukan komunis, aku bukan humanis aku adalah semuanya, mudah-mudahan inilah yang disebut Muslim. Aku ingin bahawa orang memandang dan menilaiku sebagai suatu kemudakan, absolut entiti, tanpa menghubung-hubungkan dari kelompok mana saya termasuk, serta dari aliran apa saya berangkat. Di tempat lain dia berkata dengan nada yang hampir sama. Aku bukan Hatta, bukan Sokarno, Bukan Syahrir, bukan Natsir, bukan Marx dan bukan pula yang lain-lain, bahkan aku bukan Wahid. Tetapi yang diakuinya adalah dirinya dalam proses yang tidak pernah mencapai garis finish, karena itu dirinya yang dinamis di dalam pergolakan, gejolak yang terus-menerus, suatu kegelisahan abadi dan sama sekali bukan keayaman yang aman, tenang dan lengang. Dalam proses itulah dia mengatakan tentang dirinya. Aku bukan wahai, aku adalah mi wahai. Aku mencari dan terus-menerus mencari menuju dan menjadi wahai. Ya, aku bukan aku. Aku adalah mengaku yang terus-menerus berproses menjadi aku. Sekarang kita kembali lagi kepada Sohok Gi yang juga mengemukakan hal-hal yang hampir sama dalam kurun umur ketika dia masih sangat muda. Dia bereaksi terhadap pendapat bahawa seorang hanya dapat hidup dari harapan-harapan. Demikian katanya, tapi sekarang aku berfikir sampai di mana seseorang masih tetap wajar, walau ia sendiri tidak mendapatkan apa-apa. Seseorang mahu berkorban buat sesuatu, katakanlah ide-ide, agama, politik atau pacarnya. Tapi dapatkah dia berkorban buat tidak apa-apa? Aku sekarang tengah terlibat dalam pemikiran ini. Sangat pesimis dan hope for nothing. Aku tidak percaya akan sesuatu kejujuran dari ide-ide yang berkuasa. Aku tak percaya Tuhan. Tetapi aku sekarang masih mahu hidup. Aku tak tahu motif apa yang ada dalam unconscious mindku sendiri. Pandanganku yang agak murung, bahkan skeptis ini pernah dinamakan sebagai destruktif. Tetapi bagaimana bila memang hidup adalah keruntuhan demi keruntuhan? Apakah kita harus berpaling dari fakta-fakta ini? Aku kira tidak. Makin aku belajar sejarah, makin pesimis aku, makin lama makin kritis dan skeptis terhadap apa pun, tetapi tentu ada suatu motif mengapa aku begini. Memang life for nothing agaknya sudah aku terima sebagai kenyataan. Mari kita berhenti sejenak untuk mengamati apa artinya generasi baru setelah kemerdekaan dan generasi yang oleh Sohoji dikatakan sebagai manusia baru. Di atas sudah kita kemukakan sedikit bahawa keduanya merupakan eksponen yang juga merupakan prototipe dari generasi jenis ini yang serba suram melihat masa depan tetapi kesuraman yang membangkitkan dinamisme. Saya kira ini akan sangat jelas ditunjuk oleh pengalaman politik Soh Hock yang juga merupakan prototipe pengalaman politik generasi yang lahir setelah kemerdekaan itu sendiri. Pengalaman yang sangat mencekam adalah ketika masih berada di SMA, dia bertemu dengan seorang yang ditimbang dari tampangnya, bukanlah pengemis. Namun dia kelaparan. Dan untuk menutup kelaparannya dia memakan kulit mangga. Dia tidak tahan melihat adegan itu dan memberikan uang dua setengah rupiah dan itulah uang terakhir yang dimilikinya. Sebenarnya pengalaman itu sendiri bukanlah suatu pengalaman yang luar biasa di Jakarta. Tetapi yang membuatnya menjadi luar biasa adalah kontras yang juga dialami oleh Sohok Gi kerana peristiwa tersebut berlangsung tidak jauh dari istana kepresidenan, jaraknya cuma 2km dari istana. Dan yang membuat pengalaman itu menjadi luar biasa adalah suatu rahsia umum dan yang sudah menjadi kesadaran semua orang, terlebih warga ibu kota negara, bahawa istana adalah pusat pesta dan kemewahan di mana perjamuan pesta tak mengenal batas siang dan malam atau menurut kata-katanya sendiri 2 km dan si pemakan kulit mangga paduka kita mungkin lagi tertawa-tawa makan-makan dengan isteri-isterinya yang cantik